zummi cu hi Baibal hi a si, Pathian thawkkhummi thutak famkim a si. Tuiṭum ah Bible Summary Series ah Mikah cabu kan zoh ding si. Mikah cabu. Mikah cabu ah hin bung 7 a um ih cang 105 a um. Cule Mikah cabu kan zoh tikah bung 1 cang 1nak kan vun zoh tikah Amos, Hosea, Isaiah ti pawl thaw hin an hri aw ti theih a si ih, Mikah ih hmin sullam hi amah bangtuk zoso um tinak a si. Amos, Hosea le Isaiah pawl thaw hin an hri aw cu kan vun ti nain amah lawngte an siangpahrang hmin nganmi pawl kan zoh tikah Amos hnak cun malte a tlai deuh ding khi bang. Hitivek tikcu hmun khat deuh hri aw deuh ih rongbawl profet hnaṭuan an si ruangah an thucah tla hi an nai aw zet. Israel sualnak, rethei zonzai pawl an palbet thu le Pathian an ṭihzah loh thu, zatlang nun ah dingthluk lairelnak a um loh thu tivek hi an si tlangpi si. Mikah bung 1 cang 1 hi mitui kan rel vekin thuhmaihruai a si ih, bung 1 cang 2 ihsi cang 3 Yahweh Bawipa a rat ding thu a si. Himi hi kan vun zoh tikah tui kan Falam Baibal ih lehlin dan le a Hebru a ṭong hram ih a um dan hi bang aw lo deuh ih, a Hebru ih um dan ahcun, "Ngai uh, miphun pawl, nan zaten thei uh, leilung le a sung ih um pawl. Bawipa Yahweh cu nanmah kalh zawng ih thutheitu a si ding. Bawipa cu a tempel thianghlim ihsin. Curuangah ngai uh, Yahweh cu a hmun ihsin a ra ding," ti khi a si. Cuti ih Yahweh a tempel thianghlim ihsi a rat tikah cun tlang pawl hman kha a hmaiah an zup ding, an kekkuai ṭheh ding ih phaikuam pawl khal kha khuailul meisa ih emsatmi bangin an ti ding ih an luang men khal a si lo, an luang men ti khal a duh tawk lo ih hmun hrap, kham hrap ih tidai bangin an luang ding a ti si. Cubangtuk thil ṭihnungza cu Jakob ih bawhsiatnak lole Jakob ih sualnak ruangah a ra thleng ding a si. Cang 5nak khal hi a ṭong hram lam ih um dan ahcun Jakob ih bawhsiatnak cu ziang so? Samaria a si lo maw? Judah ih hmun sang pawl cu ziang so? Jerusalem a si lo maw? Ti si. Cun himi cang 10, cang 12 kan zoh tikah hin Mikah hin a ṭongkam hman hi a uluk kan ti kei cu, word play an ti vek deuh khi a hmang ih a mawi ngaingai. Gad sim hlah uh ti kha Gad ti le sim timi kha a cangan dan an vowel tel lo tla cun an bang aw ih, asinain a vowel khan a aw suak a ti danglam ta ih, Gad cu Gad a si, sim kha cu Gid ti vun siar ding kha a si. Begad al Takhidu ti vek si. Khati vek kha si tikah a cafang kha anmah a Hebru ca ih vun zoh ahcun a mawi ngaingai hi vek deuh in leivut lakah lawng rero uh ti khal kha Bet le Afra a si ih, Bet le Afra ti cu leivut inn tinak a si ih, leivut inn ih leivut lakah lawng rero uh tinak tluk a si. Afra, Afar ti kha leivut tinak si. Cuvek deuh khin Akzib le Akzab tla kha Akzib khua ti kha kan hmu ih, Akzib khua ti cu kan ṭong ih vun let ding cun bumnak khua tinak tluk si ding ih, siangpahrang pawl hrangah bumnak a si a vun ti khal kha Akzab, Akzib le Akzab ti kha a si. Cu ruangah hi vek hi kannih khal in hi vek deuh ṭong kan nei, zawi huat awi lo kan ti kei, tulai nauhak pawl dan takah huat pa lo kan ti kei. Khengkang a kang e, za thlir in thlir uh law, ral lang in a lang e, kan ti vek deuh kha word play kha hitawk ah hin mawi takin a run hmang a si. Cule bung 2nak kan zoh tikah hitawk ah Israel hruaitu pawl le an mineinung pawl ih an sualnak, an sualzia a vun tarlang ih, mineinung rethei harsa pawl ih an tuar dingmi hitawk zawn ah hin kan hmu a si. Ziang ruangah so an tuar ding ti si le, cang 1 cang 2nak ah an tuarnak ding san kan hmu ih, ihkhun ih an sualnak kha ihkhun ih an ih lai ah thil ṭha lo tuah ding an ruat. Cule an hung tho ih cuih an thil ṭha lo ruahmi cu a takin an tuah suak ṭheu. Mi inn an duh tikah mi inn an long, mi lo an duh tikah mi lo an long ṭheu. Ziang ruangah so cuti an lon thei ti si le, kan Falam Baibal ah a um ve lo ih, an kut ah cahnak a um ti a um a si. Cule mi lo an duh tikah ti le mi inn an duh tikah ti vek khal kha mi lo an dawt tikah, lo an dawt tikah ti ih leh theih le leh ding si awm tak sawn a rak si ih, mi lo ṭha, mi inn ṭha an daw ih an dawt tikah khan an va long, ziang ruangah ti le an kut ah cahnak, power, kha a um a si. Curuangah cuvek ih thil sual an tuah ruangah an parah siatnak a ra thleng ding ih an luat thei lo ding. Siatnak an par ih a thlen, siatnak an par ih thleng cu a nasa tuk ding ih, a nasa tuk ruangah ṭongṭhimnak hmanah hin an hmang ding a si. Ih kannih khal in pulhpi kum ti vek kan rak hman kha, kei fapa neih kum le pulhpi kum ti vek, khati vek siatnak rapthlak taktak kha ṭongṭhimnak ih kan hman vek khan an par ih siatnak a rung thlen ding kha a nasa tuk ding ruangah cuvekin ṭongṭhimnak ah an run hmang ding ti a si. Cule cang 5nak kan zoh tikah, cuti hrem an si tikah cun Yahweh in a minung pawl hnenih camcawhfung zuk ih thil a zem tikah khai misual pawl, thil ṭha lo tuah ṭheu pawl kha cun covo an nei lo ding. Ram cu a minung pawl hnenih pek sal a si tikah timi hi a ṭonghram lamah cun hmuh ding a um lo, a um lo. Cule cang 6nak ah profet thuphuan a kham a si thu kan hmu. Profet thuphuan kham a si thu khal kha, Amos tla kha Amaziah in thuphuan a kham ti kha kan hmuh zo kha. Cuvek a si ih thuphuan an khamnak san hi thil dang ciamco si loin, siatnak thu Pathian in a fial ngaingaimi profet cun siatnak thu le ralrin peknak thu khi an phuang ṭheu. Asinain khai an ralrin peknak siatnak thu pawl kha an par ih thleng ngaingai ding hin an rak zum thei lo, an ngai duh lo a rak si. Curuangah an kham. Cuihsin cang 7nak kan vun zoh tikah hin, a thu leh dan le ret dan hi a bang aw lo zet ih, Yahweh ih thinsaunak cu tawiter in a um maw si ti ih leh theih a si ih, cule khun Mikah cabu hrimhrim hi kan zoh tikah, lehlin harsa ṭongfang pahnih khat tete khi a rak um ṭheu. Ṭhimnak ah bung 1 cang 10 ah Hit Filisti, Hit Filisti timi kha, Hebrew Bible application pakhat ahcun Hit Filisti ti kha um tho si in bracket sungah Hit Philisti tiin a ret daih ih, cucu Hit Philisti ti an vun ret asile a san kha lehlin a vung rem deuh ti vek kha si. Kha vek kha, hi Mikah cabu ah hin hmuh ding a um hnuaihni. Cun bung 2 cang 8 ihsi cang 10 khal hi an sualnak thotho a si ih, mi in anmai inn ih thil an ret ṭhatmi, an thuhmi an va ruk kha cu a va zia deuh lai. An hmuh lo ah an ru tla a rak si thei. Asinain mi taksa par ih kawrfual hman kha ruk an tum ti si. An duhham tuk maw, an ralṭha kan ti ding ha, mak khop mai. Mai inn ih hnangam zet ih um nunau pawl kha mi thil an va ruk cu ret ṭhat ah, mai inn ih hnangam zet ih nunau pawl hman kha an dawi suak. An fate pawl hnen ihsin Pathian thluasuah tiangin an lonsak. Hitawk ih thluasuah kan timi hi, a ṭonghram lamah cun ka sunlawinak, ka ropitnak, glory, ti a si. Cuvek lawmmam ih an sual ruangah khan mipi pawl kha suak ding ih khuapi khua ihsi suak ding ih fial an si. Ziang ruangah so cuti suak ding ih fial an si ti si le cu an hrangah himnak a um lo. Hi hitawk ih himnak, humhimnak a um lo kan timi Falam Bible ih, kan Bible ih um dan hi, a ṭonghram lamah cun colhnak hmun a si lo ti a si. Ziangahtile an sualnak a natsat tuk. An sualnak nasa tak khan an ram kha, an ram parah siatnak maksak tak a thlen ding hi a rak si. An ram a siatsuah thluh ding. An profet duhzawng khal kha milian mineinung pawl, rethei zonzai pawl, palbet ṭheutu pawl in profet an uar zawng, profet thusim ngai an duh zawng cu, bumnak thu, thudik lo phuangtu, an hrangih thuṭha lawnglawng phuangtu ti vek lawnglawng kha si profet khal ih an duhmi. Cumi si ahcun maw, hi Mikah ti vek hi cu an ngaih lo nasa ding, an ngaih lo khal a awm tak si. Cang 12 si, cang 13 kan zoh tikah, cuti vek ih an sual ruangah cun siatsuahnak ihsin a luatmi a tangsun pawl kha Yahweh in a finkhawm hai ding ti thu kan hmu. Cuih a tangsun, a tangsun timi hi tawk khalah kan hmu ih, a tangsun timi hi profet cabu tam takah kan hmu ih, a tangsun hi mi poimawh Pathian ih a miphun a tundin salnak ding ih a hmanraw poimawh tak an si. Cuih a tangsun parah khan Pathian in a zaangfahnak a langter sal ding ih an tlandarhnak ihsin a kokhawm sal ding ih Bozrah tuu rual bangin a kilkhawi hai ding a si. Saam 23 ih Bawipa cu i khaaltu a si ti kan hmuh vek khan Bawipa khan a khai a tangsun pawl kha a khaal ding ih a kilkhawi ding. Cuti ih a finkhawi tikah cun an saltannak khuapi kotkhar kha an pahbal ding, an balsiat ding ih Bawipa Yahweh in an hmai a hruai ding a si. Cun bung 3nak khal hi Israel pawl sualnak thotho a si ih, cang 1nak ah a thusimmi ngai ding ih a sawmnak kan hmu ih, cule thudik ziang a si ti an thei nain, thei ding an si nain, thudik ziang a si ti an thei, thei ding khal an si, asinain an tuah duh cuang lo kha si. Cang 2 le cang 3 thu ah an sualnak a tarlang ih, cuih an sualnak pawl cu thil ṭha an hua, thil ṭha lo an duh, cun mi an nung cingin an vun an hik, himi hi an tise tuk, an tirethei tuk tinak a si ding ih, cun minung sa an ei, an tiduhdah tuk, an sor rethei tuk, an thau an sawk kan ti ṭheumi, an thisen an zuk, an thau an sawk kan ti ṭheu vek khi si ding ih, cun an ruh an khiak, beel ih suan dingmi sa, saruh a sau tuk ti vek cu kan sahtan vek khan an ruh an khiak ti vek a si. Cucu mi neinung pawl in rethei zonzai pawl an ti duhdah zia thu rel uarnak, ṭongṭhimnak vek a si ding ih, cang 4 cang 7 kan zoh, cang 4 sin cang 7 kan zoh tikah an sualnak ih ruangih an tuar dingmi thil kan hmu. Cucu rethei zonzai pawl palbet ṭheutu pawl par ih thleng ding cu an mang a bang tikah cun Yahweh an ko ding nain, Bawipa Yahweh cu an ko ding nain, anih in a sawn hai nawn lo ding. An thil ti sualmi a tam tuk, a natsat tuk ih ruangah an kawh khal le a thei lo ding ih a hmai a huhsan men ding. Cule profet pawl par ih thleng ding kha cang 5 cang 6 te ah kan hmu ih, ziang so profet par ih thleng ding, ziang ruangah so a thlen ding ti si le, profet pawl kha mipi pawl hruai sualtu an si. Ziangtin so mipi pawl an hruai sual? Paisa petu hnenah, aw, daihnak thu an tiam ih, daihnak thu an phuang ih, paisa pe thei lotu ih hnenah cun do awknak a thleng ding siatnak thu an phuang a si. Cuvek a si ruangah profet pawl parah cun Pathian ih hremnak a thleng ding, langnak an hmu nawn lo ding. Pathian hnen ihsin thu khal an dong nawn lo ding. An hrangah ni a thim ding ih Pathian hnen ihsi thu an don nawn lo ding ruangah mi in an va pan khal le Pathian hnen ihsi thu donmi sim ding an nei thei nawn lo ding. Cutin an mualpho ding. Pathian in thla an cam khal le, Pathian an pan memang khal le Pathian in a sawn duh nawn lo ding. Asinain culai ah Mikah ve thung cu, Mikah ve cu Pathian ih fialmi, Pathian thu vek ih thuphuangtu a si ruangah Yahweh ih thlarau cahnak huham thawn a khat ih Jakob ih bawhsiatnak le Israel ih sualnak thu phuang ngam dingin cahnak a nei si. Cuihsin cang 9 ihsin cang 11 ah an sualnak thu kan hmu lala. Cang 9nak hi thungai ding ih sawmnak si, cang 10nak ah an sualnak a tarlang ih an sualnak pawl cu uktu in nawhthuh an la, puithiam pawl in tangka ngah duh ah thu an sim fiang, an daan thu an sim fiang, puithiam pawl in tangka ngah duh ah daan thu an sim fiang, profet khal in tangka ngah duh ah hmailam thu an sim ti vek si. Diknak a um lo, an beiseimi kha tangka lawnglawng si. Curuangah Zion cu a ram ding ih biakinn dinnak tlang, an hnangampit zetmi Pathian ih umpitnak tlang ih an ruahmi tiang khan tupi rul ah a cang ding, a reh reprep ding si cu. Cumi ah bung 4nak thu hi cu a a thu a vung dang thlang. A thu a vung dang thlang ih ngai tla nuam, ziangahtile anih himi bung 4nak hi cu hmailam ruahsannak thu deuh lawnglawng a si. Amah lawngte hitawkah kan Baibal ah, kan Baibal le Hebru an cang ṭhen dan a bang aw lo ih, kan Baibal ih bung 5 cang 1nak hi Hebru Baibal ahcun bung 4 cang 14nak ih ret a si ih, curuangah kannih kan Baibal in, kan Baibal ah bung 5 ah cang 15 tiang a um lai ah Hebru Baibal ahcun bung 5 ah cang 14 tiang lawng a um. Bung 5 cang 1 ihsin, bung 4 cang 1 ihsin cang 4 kan zoh tikah Jerusalem sunlawinak ding thu kan hmu. Himi hi Isaiah bung 2 cang 1 ihsin cang 2, cang 4, Isaiah bung 2 cang 1 ihsin cang 4 thu thaw khan a bang aw zet. Bawipa Yahweh cu Jerusalem temple ah a um ding ih, cutawk ihsin a minung pawl a dan a zirh hai ding. A minung pawl a uk hai ding ih, an do awk rero khal a ṭul nawn lo ding. Cutikah cun biakinn dinnak tlang kha tlang hmuahhmuah lakih tlang sang bik a si ding, ti a si. Amah lawngte himi hi biakinn dinnak tlang kha a rung ṭhang luai lo, kei sang vivo ding ti ruah ding khi si lo, a thianhlimnak lam kha a si ih, Jerusalem ih an feh ding hrimhrim hi Jerusalem hnakih sang sawn, tlang sang sawn ihsin Jerusalem an feh ding hmanah hung so ti khi an hmang thotho a si. Hung feh, hung hong kan ti kei cu khami kha an hmang ringring a si, a thianhlimnak lam kha a si. Cule cang 5nak hi Yahweh in a uk ding ruangah a thu thlun ding ih an tiamkam awknak a si ih, Joshua in kei le ka innsang cun Bawipa Yahweh lawng kan rian ding a ti vek deuh kha a si. Cule cang 6 ihsin cang 13 hi Jerusalem tundin sal ding thu, anmah rak nehtu pawl an neh ve thlang ding thu a si. Harsa zet le mangbang vansang ih an umnak ihsin runsuah an si thlang ding. Miphun pawl anmah do ding ih an khawm awk ciamco khal le Pathian in cumi khawm aw pawl a siatsuah ding ruangih a kawhkhawmmi a si, an rak an si sawn ding ti a si. Miphun ziangmawzat khal tong aw khawm in Jerusalem, Judah mi pawl do tum khal hai sehla, Pathian in a siatsuah duh ih ruangih a kawhkhawmmi menfang an si ding tinak a si thlang a si. Judah pawl ih rak neh thluh ding an si. Curuangah hitawk cang 12nak hi a ṭonghram lamah cun Yahweh ih ruahmi pawl an thei lo ih a khuakhanmi an thei thiam lo. Fang cilnak hmunah fang an cil bangih cil dingin a kokhawm ti si khai. Miphun pawl an ra kokhawm, an ra khawm aw, Judah pawl do dingih an ra khawm aw khal kha Yahweh in anmah fang cilmi pawl an cil vek ih ni cil sia thluh dingih a kawhkhawmmi vek fang kha an si ding tinak tluk a si. Cule bung 5 kan vun zoh le kei bung 5 khal hi ruahsannak ṭongkam thotho a si hrih lai. Mah lawngte bung 5 cang 1 thu hi a thu a vung danglam deuh ih theihthiam a har deuh ih cang 2 ihsi cang 6 ah Messiah a suah ding thu kan hmu ih, himi hi Christmas tikcu lai ih siar hlawh zet bung cang a si. Efrata tiin a ti kherkher ih, maw Bethlehem Efrata ti kha a si. Ziang ruangah so Efrata ti si le Bethlehem dang thawi theih rawi lonak ding a si. Bethlehem ti hi Bethlehem ti ding a si ih, amah a aw suak ding ahcun Bethlehem ti cu sang inn tinak a si ih, sang inn ah khan Jesuh Khrih in ih kei cu nunnak sang ka si a ti awkmi kha, cuih sang inn ah Jesuh Khrih nunnak sang kha a rung suak ta a si. A hmeh aw khop mai, sang inn ah nunnak sang a rung suak. Mawi tak a si. Cule khun cang 7 ihsin cang 15 kan zoh tikah, hi tawk ih a tlunlam ih a relmi a tangsun pawl kha hi tawkah rung lang leh ih, a tangsun pawl kha Pathian in, Yahweh in a ti thianghlim hai ding. Annih cu a tungding sal hai ding ih, Yahweh in a tangsun pawl a tundin sal, thluasuah a pek sal tikah cun, cuih a tangsun pawl khan minung rinsan nawn loin amah Yahweh lawnglawng an rinsan thlang ding a si. Cutikah Yahweh in a thluasuah hai ding ih khopkham zetin an um sal ding. A khopkham zet ih an um sal dan ding thu hi a rel uar khop mai ih, kiosa in ṭilva tlannak hmun ih rawl a hawl vek an si ding, ti si. Kiosa in ṭilva tlannak hmun ih rawl a hawl cun deh ding, a tlasam lo ngai nasa ding, cuvek kha a si ding a si. Ei ding an tlasam lo nasa ding. Cutikah cun An milem pawl, an dawithiam pawl siatsuah thluh an si ding ih, a thu thlun lo pawl cu siatsuah thluh an si ding a si. Cule bung 6 thu ah hin, bung 6 sung kan zoh tikah bung 6 thu hi cu a thu a vung dang lala ih, ruahsannak lam thu a si nawn lo. Cumi ah cang 1 ihsi cang 5 thu hi court ih khin awknak thu vek ih thuphuanmi a si ti kan hmu. Hitawk kan zoh tikah Yahweh Bawipa hin a thiam thu a rel tla a bang lamlam ih, a mi Israel mi pawl hrangah thil a rak tuahsak mi pawl hmangin thu a sim hai a si. Cuih a rak tuahsak mi pawl cu ziang a si tile, khang pawl kha cing ṭha uh, hngilh hlah uh a ti. Balak in Balaam hmang ih Israel pawl camsiat a tum thu uh kha, cumi ah Pathian in camsia lo dingin, camsia thei loin thluasuah lamlam sawn kha a pekter a si. Cuihsin Gilgal khal a lang ih, Gilgal hi ziang ruangah so Israel mi pawl hrangih Pathian humhimnak an cin ringring dingmi si ding ti vun ruah tikah cun, Jordan tiva an tan kha, Jordan tiva an tan ih khatlam ral an va kai tikah Gilgal ah an riak ti si. Curuangah Jordan tiva kha an tan theinak dingih Pathian kutcak a langnak a si. Kha bang pawl Pathian ih humhimnak, Pathian ih runsuahnak pawl kha cing ringring uh a tinak a si thei ko ding. Cun cang 6 ihsin cang 16 kan zoh tikah Yahweh ih duhmi cu ziang a si timi kan hmu. A duhmi cu thawinak a si lo. Thawinak pek men a si lo. A dingmi tuah le zaangfahnak tlaihsan le tangdorte ih Pathian thawi feh tlang kha a si, imi kan hmu. Hi ang thu pawl hi kum zabi pariatnak profet an timi pawl thu ah hin kan hmu ringring. Hi ang pawl zatlang nun ih dinthluk lairelnak pawl hi kum zabi profet pawl ih thucah laimu ti sehla kan ti sual lo men ding, an zate ah hmuh ding an um. Khatlam ah cun cuih Yahweh Bawipa ih duhmi kha Israel pawl, mipi pawl nun ah hmuh ding a um lo. An nun ah kha vekin hmun a co lo. Thawinak pe cingin Yahweh thupekmi cu an thlun duh cuang lo, curuangah hrem an si ding. Himi ah Siangpahrang Omri hmin kan hmu ih Siangpahrang Omri hi Samaria khuapi dintu a si ih Ahab khal hi a hmin kan hmu thotho ih Ahab hi Israel siangpahrang a nupi kha Jezebel a si. Milem biaknak ih Israel pawl hruaisuaitu siangpahrang hmin lar zet a si. Elijah in, profet Elijah in a mawhthluk phahphahmi kha. Cule bung 7nak ah an sualnak thu le hmailam ruahsannak ding thu kan hmu. Bung 7 cang 1 ihsi cang 7 lamah an sualnak thu kan hmu ih an sual dan hi hitawk khalah uar thiam nasa ih an sual dan cu an lak ih mi ṭha bik hman kha hling vek a si a ti. Hling thawn a tahṭhim, an turu ve nasa a si ding. Cule mi pakhat ih a ral kha, mi pakhat ih a ral cu midang pi va si loin amai innsangmi a si ti kha a si. Cuvek cu hitawk ah kan hmu ih, asinain cumi hnu a cemnak zawn ahcun ih profet Mikah khal in a ṭongkam hi ruahsannak ṭongkam thawn a khar ve ih, amah lawngte hi vun zoh rero tikah thlacamnak lamlam tla a bang ih, Pathian in a minung pawl kha an sualnak a ngaidam thu le a thluasuah ding thu a si. Hinah Basan le Gilead ram tla kan hmu ih, Basan le Gilead ram lam hi Jordan tiva khat lam khai hlan lai ih Reuben, Gad le Manasseh miphun hrekkhat pawl in ih Jordan tiva ral kai ve lo ih an luahmi ram kha a si. Basan, Amos cabu ahcun Basan cawmthaumi Basan cawpi a ti. A ram a ṭhat ruangah ran rual khal kha an thau thei zet ih ram ṭha tak a si. Gilead khal kha Jeremiah lam kan zoh tikah Gilead ah thinghnai a um lo maw, cunah cun damnak si um lo maw ti kha khativek umnak hmun kha a si. Cutivekin, cutiin, cuvekin ram ṭha ah Pathian in a umpi sal ding ih, cutiin Pathian in rintlak a sinak a langter thu kha hitawk Mikah cabu netkharnak ah kan hmu thei a si. Kha kha Mikah cabu kan summarize thei dan cu si. Pathian in malsawm seh.